fara nagegere fara. Okay. Hiyo wimbo ilikuwa mzuri sana na watu walikuwa napenda sana, na sisi ambao tumetoka hii mahali tunafurahia. Ile kitu ningesema ni kwamba hapa Murang'a inaoneshana ndipo mahali tunatoa mashabiki. Si ndio? Murang'a we? Murang'a ni kweli, kwani la kwanza ukiangalia mahali kama Mathioya, Musaimu ametoka hapo. Ukienda Kangema tuko na Kamaru, ukienda Maragwa iko Kioi, ukienda Kegumo iko Efamaina, ukikuja Keharo iko Motigaire twamweta Queen Jane, woka nginya huko Gatagaru ni kuwa ndothe makiumite, kumaanisha your excellency ona nikio ukoretwo gioka Murang'a tondu kuikaine Murang'a ndio mahali imetoka mashabiki. Hata ukiingia mambo ya biashara watu wanatoka Murang'a, wale ambao wameegeza Kenya yote kuonyesha andu wa Murang'a mumenye mwikuo. Murang'a we? Murang'a. Nafurahia ya kwamba your excellency umekuja leo. Ile tu mimi ningekuomba ni mambo mawili. Hapa tuko karibu, about 2 years ago ama 1 year ago kulitokea ajali, watu wakaenda wakakunywa maji wakaaga dunia, na tulipokuja hapa tukiwa na mbunge tuliweza kupush Earthy Water wakatengeneza borehole. Watu hapo wamenieleza up to now hiyo borehole haijasambaza maji vijijini. Tafadhali your excellency ensure watu wa hii pande ya Gatanga wako na maji. Todo arere nitwaheanire mai Nairobi nima ona tutikiagio na ithuĩ andũ a Gatanga na Murang'a yothe nginya Kĩgumo ona ithuĩ nitwagia mai kana atia. Please tutingikane no ndocio huoneke na wahuanekire area ĩno. Kaundu kau kanga your excellency ngwenda gucokeria ngatho mundu gwitwo Muheria ni ateithĩtie muthuri uyu muno gwiciria umuririkane handu ngimuikia handu muthuri ucio mundu mwega ni wega ndimuririkane ria muico ngurikia na kaundu gaka Bwana Matiang'i he andu arahitirio hanini nie ndiraugite ni nguikurukia andu kuma Nairobi kuma Thika moke matarerwo Murang'a no Matiang'i arangania. Rĩu no ko nĩ tũrakanio nĩ Matiang'i tũtigaikũrũkia andũ. Please andũ a Murang'a arĩa mwĩthĩka arĩa mwĩ Nairobi ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mũtharĩrwo Murang'a ũmũthĩ ũtukũ nĩgetha kĩ tũtikwenda constituency ona ĩmwe ya Murang'a yũre, tũtikwenda Kangema yũre, tũtikwenda Mathioya yũre, tũkwenda Murang'a ĩgĩe na andũ aingĩ mũno nĩgetha nginya tũheo constituency ingĩ. Tarĩu Maragwa nĩ nene mũno, Kĩharo nĩ nene mũno, nĩrenda tũingĩhie CDF. Kwa please ũmũthĩ ũtukũ muensure mwatarĩrwo Murang'a. Nĩ ndacokia ngatho, Ngai amwĩke wega. Oh sorry, hena senators itana introduce. Senators please. Senator Sakaja nimekuona mahali, huyo pigieni makofi. Senator Mwaura nimekuona mahali, please pigie makofi. Senator my friend karibu kutoka Kenya, mpigieni makofi. Deputy Governor former wa huku kwetu Gatanga ako hapa, mpigieni makofi. Na kama iko kiongozi mwingine nimesahau, pole, asanti, karibu hapa Murang'a. Asante sana Senator wetu.